devez vous demander ce qui ne va pas chez moi. Tout et rien à la fois. J'ai eu une belle enfance. J'ai une belle famille unie. Un avenir, des amis. Je ne manque de rien, mais pourtant j'ai ce grand vide qui m'envahit, qui m'étouffe parfois. Une lourde pression qui comprime ma poitrine chaque fois que je respire. Je me réveille le matin, épuisée, comme si je n'avais jamais dormi. Ça fait un bout que ça dure. Mais je me dis tout le temps que ça va passer, que c'est juste un mauvais mood. Les hormones, probablement. Qu'est-ce qui fait tant sourire l'univers? Je me rappelle plus quand ni comment cela a commencé. Probablement au secondaire. Je me tenais avec une gang de filles populaires et leur apparence valait beaucoup à leurs yeux. Celle de toute la gang aussi. Elles critiquaient mes vêtements qui n'étaient pas assez fashion, mes passions qui n'étaient pas assez remarquables. Bref, je n'étais pas assez intéressante pour elles, donc elles se sont arrangées pour que je le sois en inventant toutes sortes de rumeurs dégradantes à mon sujet. Elles m'ont poussé à craindre le regard des autres par peur du jugement. À force de me fier à l'opinion des autres, j'ai commencé à me détester parce que malgré tous les efforts que je faisais, leurs critiques ne cessaient jamais. À ce moment-là, j'avais beaucoup trop peur de quitter ce groupe, car je me retrouverais complètement seule. La seule avec qui j'avais une certaine complicité ne disait rien, absolument rien. Elle embarquait dans leurs histoires. J'imagine que c'était le prix à payer pour être avec une gang cool. Je n'ai jamais été bien dans mon corps, dans ma tête et encore moins dans mon cœur. Vous ne le saviez pas, mais mon ego était détruit. Je n'avais plus aucun respect pour moi-même. Je n'étais plus capable de me regarder dans le miroir sans avoir le goût de pleurer tout mon désespoir. Ça devait sortir quelque part. Par mégarde, dans un cours de maths, je me suis coupée avec une feuille de papier. J'ai aimé ça. Aussi cave que ça puisse paraître, je ne pensais plus à mes insécurités. Je pensais juste à mon doigt. Quand cette coupure a guéri, j'ai tout simplement recommencé. Plus intense, volontairement, à tous les jours. Mes cuisses, mes bras, mon ventre et mes poignets ont été sauvagement martyrisés avec une lame de rasoir ou avec la cire de chandelle. Je ne veux pas que ça se sache. Faire pitié, j'haïs ça parce que ça amène du jugement et puis ça, je suis pas capable. Quand quelqu'un le remarquait, je sortais une excuse complètement bidon qui serait facile à gober. J'en suis désolée. C'est un mensonge nécessaire pour préserver la paix. J'avais tellement mal. Personne ne pourrait comprendre. Personne n'aurait pu. Ma douleur devenait incessante. C'est dans ce moment de ma vie que j'ai rencontré Maxime. Avec lui, j'ai vraiment cru être guérie de cette souffrance. Il a su combler mon cœur temporairement. Je l'aimais tellement, mais il m'a isolée sans le vouloir. J'ai perdu tout ce qui me restait d'amis. Je m'en foutais parce que je l'avais, tu sais. Je voyais ça pour la vie. Il m'a trompé 2, peut-être 3 fois. Mais je lui ai pardonné. Quand même quelqu'un, on est prêt à tout. Je l'ai ramassé dans son ivrognerie. J'ai toléré ses problèmes d'alcool qui n'ont fait qu'empirer. J'ai accumulé les insultes, les bagarres à 4 heures du matin et les mensonges. Je n'étais pas assez bien. Je ne l'ai jamais été. C'était moi qui voyais un problème où il n'y en avait pas. Il avait peut-être raison, au fond. Ce gars-là n'était pas heureux dans notre relation. Il a voulu mourir une fois. Je me suis donné corps et âme pour le rendre heureux. Je m'en suis rendue malade. Il n'était pas comme ça au début. C'est moi qui l'ai rendu de même. Je lui ai donné le goût de mourir. Je ne pouvais pas partir. Il me restait juste lui comme entourage. Je ne pouvais pas me faire à l'idée d'affronter la solitude. Au moins, quand j'étais avec lui, je n'étais pas seule. Il me disait que j'étais une horrible personne. Et il avait raison. Quand il a fini par me sacrer là, j'ai arrêté de vivre complètement. J'ai lâché l'école, ma job et ma troupe de théâtre. Je n'étais plus capable. Personne ne prenait de mes nouvelles, tout le monde s'en foutait. J'ai recommencé à me faire du mal pour décrocher de la souffrance qui me déchire à l'intérieur. Ça m'aide à passer mes jours, mes semaines, mes mois. Quand j'avais l'occasion de sortir, je sautais sur l'occasion pour me geler la gueule, comme jamais, pour planer très, très loin de ma réalité. À un moment donné, je trouvais les occasions rares, alors que je me suis arrangée pour pouvoir planer où, quand et comment je le voulais. Je n'en avais jamais eu connaissance.
Faut croire que j'ai un talent énorme pour la comédie. Même ben gelé. J'ai peut-être abusé un peu de votre naïveté. J'en suis vraiment désolée. Je me dis parfois que je sois là ou pas, ça ne changerait rien. Mes amis m'écrivent seulement quand ils ont besoin de moi. À vrai dire, rarement. Et toi, ma chère sœur? Tu as tout cru, mais ça va bien, t'inquiète pas. Et mais oui, je suis correcte, tout va bien. Alors que je hurlais de douleur au fond de mon cœur. Tu savais très bien que j'avais perdu 35 livres, lâché le théâtre, l'école, ma job. Que je n'ai plus aucune socialisation. J'ai mis en l'air tout mon avenir. Je m'en fous de ce que je vais devenir. De toute manière, une personne comme moi, ça ne peut pas aller bien loin. Je passe mes journées entières à fixer mon plafond, à me demander ce que je fais encore ici. Je pleure à chaudes larmes dans mon lit en me demandant ce qui se passe avec moi. J'ai l'impression de mourir par en dedans. Je suffoque dans mes insécurités, je suffoque dans mon mal de vivre. Les matins, je me réveille puis je suis déçue de respirer. Je vois flou, je vois noir, je vois triste, je vois gris, je vois du silence. Les gens ne se soucient pas de moi autant que je me soucie d'eux. J'ai donné le goût à quelqu'un de mourir. J'ai donné le goût à tout mon entourage de m'abandonner. Je suis simplement une horrible personne qui ne peut rien faire pour se faire pardonner. Je suis née comme une erreur. Je vis mes erreurs sans jamais pouvoir me racheter. T'es un esti de drogué. Fout de toi. Tu vaux rien. T'es rien qu'un esti de con. T'as besoin d'attention. Pense rien qu'à toi là-dedans. T'es rien qu'un esti de T'es personne. jamais personne. T'es Qui va égoïste. rien savoir de toi. T'es laide, t'es conne. Au nombre de mal que ton jamais tu vas valoir quelque chose aux yeux de quelqu'un. T'es une horrible personne. Je suis une horrible personne. Souvent, je ferme les yeux et je m'imagine mourir. Je m'imagine ne plus souffrir, ne plus sentir mon mal-être, ma solitude. Je me sens tellement seule. Si vous saviez seulement à quel point je suis malheureuse. Vous avez fermé les yeux, tout comme je l'ai fait. Je vous en veux pas. Je voulais rien savoir de la pitié des autres. Vous le saviez. Ne m'en voulez pas. Ne me détestez pas. Je vous aime malgré tout. J'ai connu et vécu votre bonheur depuis toujours, mais maintenant, c'est à mon tour de connaître le mien, d'être enfin bien. Je n'en peux plus de souffrir. Si seulement tu m'avais apporté un petit sport là-dedans à place d'embarquer dans le même bateau qu'elle. Si tu m'avais aidé là-dedans, ou du moins me faire sentir que j'étais importante pour quelqu'un. Si seulement tu t'étais tenue debout quand je ne pouvais pas le faire. Mais non, t'aurais perdu toute cette popularité éphémère. Si seulement tu leur avais dit d'arrêter et que tu t'étais levé pour changer de place avec moi. Dieu sait que toi aussi t'étais écœuré d'eux autres. À tous ceux qui m'ont vu disparaître à petit feu, faut croire que je suis pas assez importante pour qu'on prenne de mes nouvelles. Vous avez choisi de m'ignorer. Ça aurait été quoi de m'écrire un message pour prendre de mes nouvelles au lieu de m'écrire seulement quand vous vouliez quelque chose en retour? Si seulement vous m'aviez fait sentir que j'en valais la peine, j'aurais eu l'impression que quelqu'un se souciait de moi. Ça aurait été quoi de prendre 2 minutes puis de m'appeler? Oh, ma grande sœur. T'as essayé, vraiment. Tu venais me voir souvent dans ma chambre pour voir comment j'allais. Tu savais que j'avais le cœur brisé de ma dernière rupture, mais tu pensais pas que ma peine était encore plus profonde. Mais comment aurais-tu pu le savoir? Je ne m'ouvrais à personne, même pas à toi.
Tu m'offrais ton écoute et ta compagnie, moi, j'ai décliné ton offre. Au fond, c'est la pitié que je ne voulais pas. Parce que j'avais trop mal pour assumer ce que je ressentais. Je te repoussais alors qu'au fond, j'aurais voulu que tu me serres très fort dans tes bras en me disant que je n'étais pas seule dans cette histoire. Tu ne m'as pas abandonnée. Je me suis laissée emporter dans la noirceur complètement seule. Ne prends pas le blâme pour ça. Je suis si seule. Tellement seule. Seule avec le noir. Seule avec ma souffrance. J'ai mal. J'ai fait du mal. Je mérite tout le tort qui m'est arrivé, dans le fond. La vie a choisi de me mettre beaucoup trop d'épreuves pour ce que je suis capable de surmonter. J'en ai assez d'être emprisonnée dans ce corps, cette âme, cette vie. Je suis épuisée de vivre. Peu importe ce que vous auriez dû faire, vos regrets et votre peine. Il est trop tard. Je ne suis importante pour personne. Encore moins pour moi.